Nangpeng chot kechokche, latum momo ta ne the bini. Lasi non nelitum kechengsi kenangji abang ke separate voter list. Voter list ingthan lap ni non tribal atum aphan. La-an lote nelitum jokroi jokvan dopo. Lapen isi abang ke PRC cancel lap ni latum aphan. Non latum Bihar pen vangchotsi dak permanent resident man lap. Permanent resident certificate mate domicile abang pipedet ni. Jongsi domicile jongsi pipedet pulote alanglitum nelitum along school along punon government a job punon nangjokdun longlelo. Nelitum si chelong lapo. Lasi PRC abang non tongsekot pen cancel serak ni alanglitum aphan. Non pudam nelitum JNV punon. JNV along anta West Karbi Anglong Baithalangso JNV ta parok atum si nangchodun lap athe pi apotlo alanglitum aphan PRC mate domicile certificate pidet. Mane dak permanent resident pamandet. Lasi non tongsekot pen alanglitum aphan permanent resident certificate abang ingthan serak nangji. Lapen separate voter list abang non mat semar serak nangpo. La-an lote nelitum jokroi jokvan dopo. Culprit aphan jail bengchok phasi pichot kechokche momo ta ne the bini. PRC abang cancel ni la Bihari atum aphan mate non tribal atum aphan. PRC cancel lo pulo tangte netum ke jokroi jokvan longpo. Emethang tribal atum si cholongvetpo. Permanent resident certificate abang pipedet nangpo alanglitum aphan. Ladak alanglitum aphan pado nang sita PRC abang cancel vek nangpo. Lapen eviction dovek nangpo non PGR VGR along lelong. Labang lo nelitum a-demand abang ke. Non tongsekot pen eviction nangdo serak nangpo. PRC abang ingthan serak nangpo lapen separate voter list abang semar nangpo non tongsekot pen. Council aphan ultimatum lo. 1 week angbong eviction a-notice olai noi. Jongsi olaile brand sodak pen nangchesongji. Ako netum kachesong ke evict ve tik ke netum ingtonte. Council aphan ultimatum lo lake. Warning puchot ta kali. Ultimatum lo 1 week. You just have 1 week time. Issue the notice to evict the PGR and VGR land. This is our land, not the land of those who have come from UP, Bihar and encroach our land. No eviction! No rest! No eviction! No rest! Bihari gundagardi no solibo! No solibo! No solibo! Bihari gundagardi no solibo! No solibo! No solibo! Bihari go back! Go back! Go back! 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 No eviction! No rest! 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 Bihari gundagardi no solibo! No solibo! No solibo! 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 Go back! Go back! Go back! Bihari go back! Go back! Go back! Bihari go back! Go back! Hospital along isu kacheleng nang, jat nang, lasi lahai atum aphan chesongvek nangpo, lake last five lo, Karbi solang do, arat do-an atum ta non nangbar nangpo, non ke eviction nangpo, lahai atum aphan evict ya tik ke nelitum sangse, lapen chesong thipji, la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta, pini pen kevanlo, jongsi latum 1 week angbong eviction nangdo lai lep ante, sodak pen chesongji, council inghap lo aphan si nelitum chesongji. Say we want separate voter list. Bihari gundagardi no solibo. Bihari gundagardi no solibo. No solibo, no solibo. No eviction. No rest. No eviction. No rest. Lalo pini ke thi tame, reng tame, ilitum Karbi Anglong East West Dima Hasao ining isipet donangji, lapen ke PGR, VGR, labang ke nelitum, labang ke eviction vek nangji, Bihari atum aphan, Karbi Anglong, ilitum along nangdodun chotsi, ilitum inglong akhei, Karbi lapen inglong akhei, ereng keso pu ke lake, chechak un-e. Ilitum emethang adim, Karbi Anglong alongle si, itum Bihari arideng pen ereng keso nang puke chechak un-e. Karbi Anglong East West Dima Hasao ni isi donang. Ilitum Anglong lake paragraph 20 alongsi pudaklo, lake nangmethang alongle, lake tribal alongle pusi ha British adin akai penta ilitum aphan British atum nangkepikanglo. Lasi emethang alongle ke 20 paragraph along Constitution of India along ketoktang, Sixth Schedule along ketoktang, labangso aron ateng pen ilitum chesong thipnang. Lapen ke Non ke lake last fight lo. Lasi Bihari atum aphan separate voter list ingthan serak non. Serak non, serak non. Kengsang aso atum aphan voter list pen ingthan serak non. Ingthan serak non, ingthan serak non. Bihari go back. Go back, go back. Bihari murdabad. Murdabad, murdabad. Bihari murdabad. Bihari pavirnang. Pavirnang, pavirnang. Nelitum anglong lake methang si chedot thip nangji. Constitution aron ateng pen ilitum methang si chedot thip nangji. Kita me, me, me. Bihari go back, go back, go back.